Pnawn da, a croeso I sesiwn ola Carlam, le bydd Miss Bevan yn mynd trwyddo cyngor ar gyfer ateb 1-3. Diolch yn fawr. Helo bawb, reit, nhw I ddechrau yn syth. Tro diwetha, yn y sesiwn diwetha, nath ni edrych ar beth oedd angen arnoch chi I gynnwys yn y treithawd o ran y pethau sylfaenol. Yn y sesiwn yma, byddwn ni'n ceisio sicrhau bod ni'n ffocysu ar band 6 a sicrhau bod chi'n mireinio beth sy'n angen arnoch chi mwyn cyrraedd y marciau ucha. Felly, newn ni ddod nôl at hwn os oes amser y diwedd, ond dyma beth yw gofynion cybac. Dyn ni nôl at hwn reit ar y diwedd, ond yn syml iawn, plis cofiwch, nid dealltwriaeth, nid astudiaeth dwys yw hwn. Okay, mae angen cyfnod, dealltwriaeth o'r cyfnod cyfan. Mae angen ffeithiau manwl wrth gwrs, ond dyw'r ffocws ddim ar faint o bethau chi'n gwybod a beth chi'n gallu rhoi yn y treithau. Mae'r ffocws ar bod chi'n deall y cyfnod. So dealltwriaeth dwys o'r cyfnod yn hytrach na dealltwriaeth bod gyda chi ffeithiau dwys a llwythi ohonyn nhw. Trafod y gwerthuso cysyniadau allweddol, nath ni fynd dros hwnna y tro diwetha, adnabod perthynas a chanlyniadau'r digwyddiadau, un treithawd cyflawn, mae hwn mor bwysig, ni fel athrawon a pobl sy'n marcio treithodau'n gweld hyn yn digwydd trwy'r amser, bod paragraffau yn teimlo bod nhw yn unigol ar wahân yn hytrach na un treithawd cyflawn, bod yr ddadl yn llifo trwy'r treithawd cyfan, a bod e'n teimlo fel un ateb cyflawn. A wedyn wrth gwrs sgiliau ysgrifennu treithau, mae nhw'n rhy mor bwysig a'ch sgiliau hanesyddol chi, achos wrth gwrs I chi ymlwyddyn 10 nawr, a mae'r sgiliau yna'n holl bwysig. Felly, y cysyniad allweddol, nath ni drafod y cysyniad allweddol llwyth yn y sesiwn diwetha. Jyst yn gyflym I atgoffa chi, os yw'r cwestiwn yn gofyn am falle bod rhywbeth yn drobwynt neu bod rhywbeth gyda canlyniadau tymor byr a tymor hir, mae yna llwythi o eirfa chi'n gallu defnyddio sy'n cyfeirio nôl at y cysyniadau allweddol. Okay? So mae chydig yn ohonyn nhw fan hyn, pwysigrwydd, newid, effaith, trobwynt, chwyldroadol, tymor byr, tymor hir, goblygiadau, pellgyrhaeddol, dylanwad, carreg filltir, canlyniadau sylweddol ac ymatebion. So mae'r holl eirfa yma, bys ni chi wrth eisiau o fod yn mynd ati I gynllunio treithodau neu ymarfer treithodau cyn y pasg neu ar ôl y pasg. Bys ni'n mynd ati I trio cynnwys gymaint o'r geirfa yma'r termau yma yn eich treithawd chi achos mae'n sicrhau bod chi yn naturiol yn mynd i'r ochr gwerthuso dadansoddol yn hytrach na just adrodd stori. Mae rhywun am mlwyddyn 8, blwyddyn 7 yn gallu adrodd stori beth ddigwyddodd yn hanesyddol. Y sgiliau dwys sy gyda chi ydy gallu werthuso a dadansoddi. Nawr, fi wedi rhannu hwn gyda blwyddyn 12 hefyd. Fi ddim wir yn licio rhoi dechreuadau brawddegau I chi ym mlwyddyn 12 a 13, ond fi yn teimlo, gan bod chi heb eistedd eich arliadau chi ym mlwyddyn 12, falle dyw'ch sgiliau treithawd chi ddim yn berffaith fel dylsyn nhw fod ar diwedd blwyddyn 12 I ni gallu gwneud y cam I fyny ar gyfer blwyddyn 13. So yn yr un modd ar geirfa yma nes I rhannu gyda'r cysyniadau allweddol, bydd defnyddio'r brawddegau yma yn sicrhau bod chi yn dadansoddi ac yn gwerthuso naturiol. Unwaith eto, bosib bydd angen y rhestr yma arnoch chi I ddechrau, ond po fwyaf fyddwch chi'n defnyddio nhw, y fwy naturiol deitha, wneith roi chi'r trywydd cywir ar gyfer sgwennu'n dadansoddol o ran yr ochr hanes. So yn wahanol I cymharu, so falle bod un digwyddiad yn wahanol I digwyddiad arall, trwy cymharu nhw chi'n dangos i'r arholwr bod chi'n gallu gweld y perthynas rhyngddyn nhw. Mae'n deg I ddweud rhaid ystyried effaith, falle effaith tymor byr neu tymor hir. Wrth ystyried dylanwad, pa ddylanwad mae'r protestiadau neu'r deddfau neu'r unigolion yma wedi cael ar y gymdeithas, ar y wlad, yr rhyngwladol, tymor hir, tymor byr ac yn y blaen. Ystyriwch y pethau hynny. Wrth gwrs rhaid cofio, yn bendant gweld canlyniadau hir tymor byr. Trwy gallu adnabod bod rhywbeth wedi cael effaith yn hir dymor I tymor byr, eto chi'n dangos eich dealltwriaeth dwys chi'r cyfnod, chi'n dangos bod e ddim jyst I newid rhywbeth, falle oedd rhywbeth I newid yn gyflym iawn, ond yn hir dymor oedd e ddim wedi cael effaith, neu'r ffordd arall o gwmpas. Yn bwysig iawn oherwydd, gwelwyd newidiadau mawr ar raddfa bach, gwelwyd effeithiau am flynyddoedd maith, roedd rhywun neu rhywbeth neu deddf yn drobwynt, heb os yn drobwynt, roedd dylanwad rhywun neu polisi yn enfawr o'r bolisïau penderfyniadau, gellir dadlau bod hyn wedi effeithio yn sylweddol ar. So fel o'n i'n sôn, trwy defnyddio y brawddegau yma,
o ran eich sgiliau hanesyddol a safon eich treithio chi, bydde bendan yn sicrhau bod chi'n aros ar y trywydd cywir a ddim yn cwmpo mewn i'r trap. A fi'n gwybod taw panic yr holiad sy'n achosi chi i cwmpo mewn i'r trap yma o jyst sgwennu popeth chi'n gwybod. Falle bod chi'n gweld Little Rock 9 yn y cwestiwn, a chi jyst yn sgwennu popeth am Little Rock 9 er enghraifft. Neu chi'n gweld rhywbeth yn rhyfel Vietnam a chi'n sgwennu popeth yn rhyfel Vietnam yn hytrach na darllen y cwestiwn. Nath ni fynd dros, nawn ni ddim ailadrodd hon, ond nath ni fynd dros beth sy'n bwysig i chi adnabod yn y cwestiwn yn y sesiwn diwetha. Os ych chi wedi'n nghofio ni eisiau ail ymweld â hynny, mae recordiadau i gael ar y wefan. Felly, graddio, mesur, pa bynnag term ma'ch athro chi'n defnyddio. O ran y cysyniad allweddol, yn syml iawn, dwi ddim digon da ymwneud yn 30 i ddweud oedd rhywbeth wedi cael effaith, oedd rhywbeth yn bwysig, oedd rhywbeth yn arwyddocaol, oedd rhywbeth wedi cael, oedd y canlyniadau'n hir dyma, mae eisiau chi raddio hynny. Nawr, rhywbeth gweledol i hwn, a sa'n disgwyl i chi wneud hwn am bopeth, ond mae rhai ohonoch chi wir yn hoffi defnyddio pethau gweledol mwyn adolygu. A ffocws y sesiwn yma ydy, i sicrhau pan fyddwch chi'n mynd ati adolygu, mae'n bwysig i ddysgu ffeithiau, mae'n bwysig i sgwennu lawr deddf tair gwaith mwyn cofio, mapio meddwl, mae'r rhain yn bwysig. Ond os i ni jyst yn twico, mireinio sut i chi'n adolygu, fyddwch chi'n adolygu lot yn fwy effeithiol ac effeithlon sy'n sicrhau bod chi yn ennill y graddau uwch yna. So unwaith eto, os ych chi yn mynd ati i falle bod rhestr adolygu gyda chi o'ch athro chi, os na neu ddangos chi sut i fynd ati i ffurfio un yn y sesiwn yma, mae eisiau meddwl pa mor bwysig neu pa mor arwyddocaol neu faint o effaith oedd rhywbeth wedi cael yn gyffredinol yn yr enghraifft yma ar y mudiad hawliau sifil. So falle bod hwn yn rhywbeth gweledol i chi wneud. Mae copi o'r PowerPoint yma ar y wefan. Mae croeso chi mynd ffail, make a copy, gallwch chi addasu hwn ar gyfer eich uned chi. Ond mae eisiau chi feddwl pa mor bwysig oedd rhywbeth. So fi jyst yn gwneud hwn ar ffordd eitha syml, yn amlwg byddwch chi'n gwneud lot o fwy cymleth. Linda Brown, fi wedi graddio faint o boxes fi wedi lliwio, a fi wedi meddwl bod yn bwysig iawn os i'n dweud pam, oedd wedi newid, oedd ei achos chi sydd wedi newid y gyfraith, oedd wedi agor drysau gyfer pobl arall i herio, yr hyn oedd yn digwydd yn Helaether De, ac yn y blaen, oedd wedi falle ysbrydoli Little Rock 9 a James Meredith, ac yn y blaen, ac yn y blaen. So sy'n ni'n dweud, a sy'n meddwl lot ohonoch chi yn cytuno bod hwn yn bwysig iawn, achos oedd wedi agor at y drysau. Wrth gwrs, chi'n gallu edrych yn ynygyddol, fe allwch chi sôn bod bod Linda Brown wedi newid y gyfraith, oedd ddim o reidrwydd wedi cael ei weithredu ym mhob ysgol yn Helaether De, ac oedd realiti'r sefyllfa'n wahanol iawn i'r hyn oedd wedi digwydd yn gyfreithiol. So, gallwch chi drafod hynny. Little Rock 9, fi wedi rhoi llai o boxes fan hyn, falle oedd yn llai pwysig, mae croeso chi angytuno, fi wedi gwneud hwn mwyn dangos i chi'r fath o beth sydd angen i chi i feddwl amdan. Ond fe gallwch chi wneud hyn yn eich pen chi, jyst dim angen llunio hwn, a dyma'r ffordd i chi adolygu. Dweud, esbonio pam bod rhywbeth yn bwysig iawn, pam bod rhywbeth falle llai pwysig, pa un oedd fwyaf pwysig ac yn y blaen. So falle symud ymlaen i'r gwerthuso. Nawr, dyma yna elfennau gwahanol o'r hyn sy'n ddisgwyliedig i chi wneud o ran y gwerthuso. Nawr, yn amlwg, fi ddim wedi cynnwys enghreifftiau fan hyn, achos mae yna gymaint o unedau gwahanol, a fi ddim eisiau falle cymysgu rai ohonoch chi sy'n astudio uned gwahanol i falle yr hyn fi'n ei ddysgu yn fy ysgol i. Ond beth sydd angen i chi edrych arni? So mae angen i, yn hanes, dyw pobl ddim yn mynd i hun o lan un diwrnod a penderfynu wneud rhywbeth, neu penderfynu dechrau protest, neu pasio deddf, neu sefyll lan, neu cyhuddo rhywun o wneud unrhyw beth. Dyw e ddim yn digwydd just on a whim fel petai. Mae yna wastad cyfres o achosion, causes, sy'n arwain lan at y penderfyniad neu'r digwyddiad mawr yma ni'n astudio. So os ni'n edrych nôl ar Linda Brown, beth oedd yr achos tu ôl i hynny? Wel, y ffaith bod yna gymaint o anghyfiawnder yn Helaether De, bod statws pobl statws Africanwyr Americanaidd gymaint yn is na y pobl gwyn, a oedd hwnna yn cael effaith, addysg yn cael effaith ar hynny achos oedd ddim modd iddyn nhw cael mynediad i'r swyddi uwch, oedd yn naturiol yn rhoi statws fwy iddyn nhw yn y gymdeithas. So llwyth o achosion llwch chi drafod fan hyn, ac wedyn oedd yr achos llys wedi codi.
Okay, so dyna'r achos, y causes, dyna'r cymhelliant, y motivation tu ôl i hyn. A mae angen bod chi'n gallu dangos beth oedd yr achosion hynny, bod eich dealltwriaeth chi gyda chi. Okay? Canlyniadau yn yr un modd, okay? Beth oedd canlyniadau digwyddiad neu'r penderfyniad neu'r unigolyn yma. Okay? Oedd e wedi cael canlyniad hir dymor neu tymor byr? Gath e canlyniad mawr neu effaith mawr ar rhywbeth neu gath e prin iawn effaith ar y mudiad hawlu sifil er enghraifft. Okay, dyna beth sy'n angen i chi drafod. So mae gyda chi'r digwyddiad a naill ochr mae gyda chi'r achosion, beth oedd di arwain i fyny at y digwyddiad yma neu'r unigolyn ac yn y blaen, a beth oedd y canlyniadau'r ochr arall. A mae angen bod chi'n dangos eich dealltwriaeth chi. So pan byddwch chi'n mynd ati adolygu, yn fwy effeithiol na dysgwennu, oedd achos llys Linda Brown yn y flwyddyn hon, NEACP wedi cefnogi'r tad, dyma beth oedd y canlyniad. Mae'n bwysig bod chi'n gwybod trein, ond bod chi'n deilloddi ar hyn, bod chi'n esbonio beth oedd yr achosion, beth oedd y canlyniadau. Dyna di'r ffordd o adolygu'n effeithlon, efficient, ar gyfer yr uned hon. Yn yr un modd, newidiadau a parhad. Okay? Sut oedd pethau wedi newid dros amser? Os ni'n edrych ar y mudiad hawlu sifil, sut oedd pethau wedi newid dros amser? Oedd e ddim yn sefyllfa lle, oedd e'n wael i ddechrau a oedd e'n wych i orffen. Dyw'r llinell yna ddim jyst mor syml â hynny. Oedd yna rhai pethau wedi cael effaith mawr, rhai pethau ddim wedi newid dros amser ac yn y blaen, a mae angen bod chi'n gallu adnabod hynny. Y ffordd fi'n licio wneud hyn ydy graff byw, a bosib bod chi wedi gwneud graffu byw yn y dosbarth, ble bod chi'n plotio gwerth y newidiadau'r graff yn hytrach i chi weld sut oedd y newidiadau. Wrth gwrs, erbyn diwedd yr uned, mae hawlu sifil, pawb yn America lot yn decach, ond dyw e ddim mor syml bod wedi mynd o fod yn wael i fod yn dda. Mae yna lot o bumps ar y ffordd ac yn y blaen. Okay, parhad. Yn yr un modd, i ni fel haneswyr yn aml iawn yn edrych am y newidiadau mawr yma sy'n digwydd dros amser, ond mae rhaid i ni adnabod hefyd, mae rai pethau'n aros yr un peth dros amser. Byswn ni'n dadle, er enghraifft gyda Linda Brown, bod yr penderfyniad y goruchaf lys yn enfawr, oedd ddim lot wedi newid dros amser. Oedd i'r rhan fwyaf o bobl yn Helaethu'r De, oedd pethau wedi aros yn weddol yr un peth. A mae'r parhad yna'n bwysig pam bod pethau wedi newid aros yr un peth dros amser. Pam bod y penderfyniad mawr yma ddim wedi cael fwy o effaith ar fywydau pobl yn Helaethu'r De. Mae rhaid chi gwestiynu hynny ac yn yr un modd pan chi'n mynd ati adolygu bod chi yn cyfeirio at hyn. A i ddangos i chi yr fformat ni'n defnyddio yn ysgol ni yn y man mwyn gallu adolygu hyn yn effeithiol. Tebygrwydd, mae'n bwysig iawn bod ni'n cymharu yn yr uned hon, a oedd y digwyddiad yma'n debyg i rhywbeth arall oedd wedi digwydd. Okay, pam bod e'n debyg? Okay, a bod chi'n adnabod y patrymau yna, a mae hwnna'n rhoi trosolwg da i chi o'r cyfnod hefyd, yn yr un modd gwahaniaethau. Okay? Pam bod yr achos llys yma, neu'r deddfa yma, neu'r person yma mor wahanol? Okay, os ni'n edrych ar rhywbeth fel Martin Luther King a Malcolm X, okay, pam maen nhw mor wahanol? Okay, fel unigolion. Ond eto, nhw'n debyg iawn, bod chi'n gallu adnabod, bod chi'n gallu bod yn debyg ac yn wahanol iawn ar yr un pryd, a bod chi'n dadansoddi hynny. Ac wedyn unigolion blaenllaw, mae rhaid i chi gallu adnabod unigolion blaenllaw. Be fi'n dweud wrth yn ysgrifennu ni trwy'r amser, does dim disgwyl i chi wybod am bawb oedd wedi cyfrannu at y mudiad hawlu sifil. Bys yma'n amhosib i ni ddysgu chi, bys yma'n amhosib i chi i gofio pob un unigolyn o falle wedi sefyll lan yn erbyn y Llywodref, neu sefyll lan yn erbyn Helaethu'r De, neu wedi cyflwyno rhywbeth, neu wedi newid rhywbeth. Ni'n edrych ar yr unigolion blaenllaw am pa mor bwysig oedd y unigolion yma o gymharu â unigolion eraill. Okay, so chi'n dechrau cymharu a plethu mewn, wnaethon ni sôn am hwn yn sesiwn diwethaf, plethu mewn unigolion eraill. So chi'n sôn falle am Martin Luther King, bod chi'n plethu mewn falle unigolion eraill oedd yn debyg neu pethau tebyg yn y cyfnod. A wedyn trobwynt. Nawr, mae disgyblion fi weithiau yn eich chael anodd i wir ddeall beth yw trobwynt. Trobwynt yw digwyddiad lle mae y canlyniad yn barhaol, does dim modd newid. So falle, os ni'n edrych ar protest, lle oedd canlyniad y protest na, oedd wedi newid popeth neu y sefyllfa yn bit. So ni'n meddwl rhywbeth tebyg yn yr uned hon, bys falle y protest yn Selma er enghraifft, oedd wedi cael gymaint o cyhoeddusrwydd ar draws y byd, oedd yn amhosib i fynd nôl ar ôl hynny, oedd
gymaint o feirniadaeth gan bobl gwyn yn America, gan bobl ar draws y byd, oedd yn amhosib i droi nôl ar ôl y brotest yma, yn enwedig y brotest cyntaf gyda y casineb yr heddlu. So a oedd y penderfyniad mae'r deddf yma wedi newid y trywydd yn barhaol, a oedd i brotest Selma yn fy marn i. Fi'n gallu cyfiawnhau hynny wedyn gyda ffeithiau ystadegau a cyd-destun hanesyddol ac yn y blaen. So rhywbeth sydd wedi newid rhywbeth am byth, doedd ddim modd troi nôl ar ôl hynny. Nawr, dyma sut fi'n licio, a fel o'n i'n dweud chi, fi'n licio gweld pethau'n weledol. Dyna sut o'n i'n adolygu pan o'n i'n yr ysgol, a dyma sut fi'n licio cyflwyno pethau i fy ysgyblion ni. Fi'n licio gweld pethau yn weledol. So dyma ffordd eitha hawdd. Fi wedi creu un gwag i chi fan hyn, os ych chi'n dymuno ail-greu hwn adre dan y bapur, neu mae croeso i chi i ddefnyddio y sleid yma o'r wefan. So, y syniad yma plethu, a edrych ar y perthynas. So, fi wedi dod fan hyn a 2 testyn fan hyn, Linda Brown a Little Rock 9, felly chi gynnwys mwy o testunau os ych chi'n dymuno, gall hwn fod y cylchoedd yma, gall chi gynnwys 6 cylch os ych chi'n dymuno, rhai'r papur A3 a wneud yn fawr, mae croeso chi'n wneud pa bynnag ffordd ych chi'n licio. Mae rai pobl jyst yn licio sgwennu pwyntiau bwled, mae hynny'n hollol iawn hefyd. So Linda Brown, fi wedi mynd ati i adnabod yr achosion tu ôl i achos llys Linda Brown. Beth oedd y canlyniad? Wedyn, oedd na unrhyw newid? Wel, oedd, wrth gwrs oedd na newid, oedd wedi ysbrydoli protestiadau, enghraifft, Little Rock 9, James Reddith, a wedyn canlyniad fi wedi sôn fan hyn, ond gallech chi gynnwys yn y newid, oedd wedi newid y gyfraith. Parhad oedd unrhyw beth i ars yr un peth. Hir dymor oedd ar wahân i dal yn bodoli yn y byd addysg, anodd iawn i Africanwyr Americanaidd yn mynychu ysgolion gwyn neu ysgolion wedi cael ei integreiddio, felly yn amlwg oedd yr achos llys yma'n enfawr o ran reality i'r peth, doedd e ddim wedi newid llawer o bethau yn enwedig yn y tymor byr. Wedyn chi mynd ati edrych ar yr ochr arall, so Little Rock 9 yn yr un modd, achosion niferoedd isel iawn o Africanwyr Americanaidd yn mynychu prifysgolion a ysgolion uwchradd, cymorth y llywodraeth, ymwybyddiaeth rhyngwladol a beirniadaeth oedd y canlyniad. Newid, dinasyddion gwyn yn galw am newid, cefnogi'r ymgyrch hawlu sifil, mae pawb yn cofio'r llun o Elizabeth Eckford a'r ddynes oedd am poeri yn ei gweiddi tu ôl iddi, oedd y llun yna wedi cael ei lledaenu ar draws y byd, oedd wedi achosi lot yn embaras i'r llywodraeth, yn aml iawn pam embaras ar y llywodraeth, mae'r llywodraeth yn dueddol o ceisio newid sefyllfa, yn amlwg oedd y llywodraeth wedi anfon parafilwyr lawr i'r ardal hefyd i gynorthwyo yr myfyrwyr. Parhad hiliadal yn bodoli yn y de. A wedyn, be fi wedi gwneud fan hyn, fi wedi gweld beth yn debyg rhwng Linda Brown a Little Rock 9, a fi wedi gwneud hwn yn eitha sylfaenol, lle chi ddod mewn a lot fwy o fanylder fan hyn, ond o'n i eisiau dangos i chi, addysg, yn amlwg y ddau yn sôn am addysg, ond mae'n lot fwy o debygrwydd rhwng y ddau. Ac wedyn, beth sy'n wahanol? Wel, gyda Linda Brown oedd wedi newid y gyfraith, Little Rock 9, oedd e'n brotest oedd wedi cael ei trefnu o fran llaw, holl bwriad y brotest yma oedd i achosi embaras i'r llywodraeth a ceisio a tynnu gymaint o sylw yn rhyngwladol o ran y cyfryngau i'w achos nhw a bod yr rheolau di newid, ond oedd y reality yn wahanol iawn, oedd y deddf yma ddim yn cael ei weithredu. Felly mae hwn yn rhoi rhyw fath o syniad i chi, mae'n galluogi chi blethu mewn popeth chi'n gwybod, a dyma beth yw adolygu effeithiol. Dyma beth i ni'n sôn pan ni'n sôn am effeithiol a effeithlon. Yn amlwg, does dim pwynt i chi eistedd lawr a sgwennu pob dyddiad mas tair gwaith a trio cofio gymaint o ffeithiau phosib, mae sut i chi'n cofio'r ffeithiau yna. A dyma ffordd i chi fynd ati i wneud hwn, a trwy adolygu fel hyn, bydd yn naturiol yn mynd â chi lan i'r band top yna, achos chi yn gwerthuso, chi yn dadansoddi, chi yn plethu'r gwybodaeth yma, chi'n dangos eich dealltwriaeth dwys chi o'r cyfnod, yn hytrach na llwythi o ffeithiau ac adrodd stori. So fel o'n i'n sôn, fi wedi rhoi un gwag i chi fan hyn, os ych chi'n dymuno mynd ar sleid yma a symud pethau gwmpas, mae croeso chi wneud, neu'n hawdd iawn bys y modd i chi ail-greu hwn ar darn o bapur. Yn amlwg, lliwiau gwahanol, uwcholeuo pethau yn lliwiau gwahanol, hwnna wastad yn helpu adolygu. Wedyn, wrth gwrs, mae gen i adran A a adran B yn eich arholiad chi. Nawr, dyma y cwestiynau chydig yn wahanol. Adran A yn ffocysu ar cyfnod penodol, cynllunio'n ofalus yn bwysig iawn. Fel o'n i'n sôn i chi yn ystod y sesiwn diwetha,
mae clusnodi 5 munud ar ddechrau eich cyfnod chi er mwyn sgwennu, a dewis y testunau chi'n mynd i rhoi mewn bod i'r traethawd, mor bwysig. A bod e'n teimlo fel gwastraff amser, dwi ddim, achos mae gweddill y traethawd yn mynd i llifo, fydd gyda chi fwy o amser i feddwl tra bod chi yn sgwennu, achos bod chi wedi dechrau'r cynllunio, ond mae dewis y dethol testunau cynnwys lan i chi wedyn, ond mae clusnodi'r amser yna ar y cychwyn. I fi wastad yn gweld byd yn hwnna, fi wastad yn gweld safon y traethawd, tipyn yn uwch i'r rhai sy'n yn clusnodi'r 5 munud yna i jyst myfyrio, jyst i stopio myfyrio, darllen y cwestiwn a sgwennu lawr y testunau. Adran B ychydig o wahanol, a wnaethon ni ffocysu fwy ar adran A yn y sesiwn diwethaf, so wnawn ni rhoi bach o amser i adran B nawr. Cyfnod hir, eto'n ofalus, achos chi'n gorfod adnabod cyfnod cyfan fan hyn, a mae angen i chi fod yn ofalus bod chi ddim yn ffocysu gormod ar un cyfnod reit ar y cychwyn neu reit ar y diwedd neu yn y canol. Mae eisiau chi bod yn rili ofalus yn sut i chi'n mynd ati i gynllunio. Nawr wrth gwrs, dim ond hyn o gwestiynau gall godi i bob fel is-uned. Felly mae modd paratoi ar gyfer hon, mae modd cynllunio adolygu ar gyfer rhain, ond ni'n gofyn i chi adlewyrchu'r cyfnod cyfan. Plîs peidiwch eistedd yn arholiad a meddwl, fi wir ddim yn gwybod fi methu wneud y cyfnod cyfan. Peidiwch â poeni amdano ben o'r modol, ond ni'n anelu at edrych ar y cyfnod cyfan. Okay? Achos mae'n dangos eich dealltwriaeth chi o'r cyfnod cyfan, bod chi'n gallu gweld y broses y newidiadau. Dyna beth yw prif ffocws fi'n teimlo am flwyddyn 2010. Felly, adran B, a eto, allwch chi ticio rein bant os ych chi'n dymuno. Cyflwyniad, mynegi barn o'r cychwyn, chi'n dangos beth yw'ch safbwynt chi ar y ddadl o'r cychwyn cyntaf. Termau llweddol bod nhw'n cael ei gyflwyno yn y cyflwyniad, cyd-destun hanesyddol. Eto, plis peidiwch treulio 20 munud yn rhoi cyd-destun hanesyddol i ni ar sgwennu stori fel petai. Cofiwch mae'r arholwyr yn ymwybodol o'r cyfnod, ond mae rhaid bod chi jyst yn dangos eich dealltwriaeth chi o'r cyfnod yn gryno, beth ni'n gweud. Yn yr un modd, y 4th pwynt, cyflwyniad cryno. Okay? Unwaith eto, wrth gwrs mae yna bwyntiau neu mae yna marciau ar gyfer y cyflwyniad, ond fi'n teimlo weithiau mae disgyblion yn meddwl bod nhw fwy o farciau neu mae nhw mwy o werth i'r cyflwyniad na y reality. Felly, un cryno a eto cofiwch cynllunio. Wedyn, wrth gwrs, y cysyniad allweddol, defnyddiwch geiriad y cwestiwn eich ateb. Okay? Os ych chi'n mynd yn stuck, os ych chi yn gweld blanc, okay? Edrychwch nôl ar y cwestiwn, defnyddiwch y geiriau yna yn eich traethawd chi, sef y cysyniad allweddol neu'r testyn maen nhw'n rhoi chi. Cyfeiriwch nôl at hwnna yn go-gyson yn mwyn plethu hwnna nôl mewn eich ateb chi. A wedyn graddio'r cysyniad, wrth gwrs. A wedyn cynllunio. Okay? So, allai ddim pwysleisio pa mor bwysig yw cynllunio. Fi'n gwybod fi wedi crybwyll o'n cwbl o weithiau yn y sleid. Mae mor bwysig. 5 munud i gynllunio myfyrio, achos weithiau mae pobl yn panig ar yr holiad. Maen nhw'n darllen y cwestiwn anghywir hyd yn oed. Okay, so mae'n rhoi'r 5 munud yna i gynllunio, myfyrio, stopio, yn wir yn buddio i'ch traethawd chi. Termau allweddol, plethu'r traethawd. Okay? So plethu, be bynnag yw'r testyn maen nhw'n rhoi chi, bod chi'n plethu hwnna i bob paragraff. Yn aml iawn, a dyma'r pwynt ola, yn aml iawn i'n darllen traethodau lle mae paragraff 1, paragraff 2, gallu nhw fod ar traethodau hollol gwahanol, does dim byd yn clymu nhw at ei gilydd. Felly mae rhaid chi sicrhau bod gyda chi un ateb cryno sydd yn un ateb cyflawn yn hytrach na paragraffau ar wahân. Nawr te, yr un peth, wrth gwrs, i chi'n mynd i fod yn poeni amdan ydy sut ydw i, sut ar y ddeir ydw i fod i gofio yr holl wybodaeth yma ar gyfer yr arholiad. Felly dyma pryd mae adal o gwybodaeth yn ymddangos. A mae disgyblion fi eisiau fod yn meddwl, mae Miss wastad yn sôn am adal o gwybodaeth, a mae mor bwysig, achos os ych chi pythefnos cyn yr arholiad yn penderfynu, neu mis hyd yn oed cyn yr arholiad yn penderfynu, na i ddechrau adolygu nawr, fi'n gwybod bod y sefyllfa chydig yn wahanol i chi, achos bydd ffyrdd gwahanol o eistedd arholiad yn wahanol i bob ysgol, ond mae dal disgwyl i chi adolygu. Os ych chi mis cyn yr arholiad neu mis cyn yr asesiad yn y dosbarth yn penderfynu, na eistedd lawr na i adolygu uned i neu adran A, chi ddim yn mynd i gofio pethau. Adal o gwybodaeth ydy cofio pethau, ond adeiladu ar yr hyn i chi'n cofio, er mwyn sicrhau bod chi'n cofio yn effeithio. Felly dyma'r ffyrdd
neu rhai o'r ffyrdd i fi'n argymell bod chi yn adalu. A mae hwn yn adolygu bydd y bendant, trwy wneud hyn, bydd y bendant yn gwella eich marciau chi ac o bosib codi eich band chi. Bydd yn galluogi chi i gobeithio, os ych chi'n gwneud hwn yn gywir, gobeithio i ennill gradd yn uwch. So sut i chi'n adolygu, okay? So unwaith eto, tygau, falle sgwennu rhestrau, mapio meddwl, gret. Ym mlwyddyn 40, mae angen rhywbeth mwy arno chi. Okay, falle bod chi'n gwneud y tasgau yma yn y dosbarth ac eith effaith wedyn ar eich graddau chi, ond os ych chi'n dymuno wneud hwn adre, dyma chydig o ffyrdd i chi'n wneud. Okay, so peth cyntaf bys ni wastad yn dweud ydy adnabod cysylltiadau rhwng y testunau. Okay, beth yw'r cysylltiad rhwngddyn nhw? Nawr, os ych chi'n mynd i'r ddolen hon, mae'n mynd â chi at rhyw ddogfen hir mae cybac yn cyflwyno athrawon. Dyma beth i ni fel athrawon yn defnyddio er mwyn sgwennu eich unedau chi. So, sgroliwch lawr, ffeindiwch yr uned i chi'n astudio yn y dosbarth. Gobeithio bod pawb yn ymwybodol pa uned i chi'n astudio yn uned 3. A wedyn, mae'r dabl hon yn ymddangos. Nawr, dyma thema 1, ac wrth gwrs mae ail thema yn yr uned hon, sef edrych ar y polisïau tramor. Nawr, ar yr ochr yma, yn y bold, dyma ydy'r ysbrydoliaeth i cybac i ffurfio cwestiynau. Okay? Dyma bydden nhw'n defnyddio fel cyfnodau amser fel arfer er mwyn ffurfio'r cwestiynau. Ac wedyn dan hynny mae'r testunau wedyn. Okay? So mae nhw'r fath o rhestr. A chi wedyn yn gallu mynd ar rhestr yna, creu rhywbeth o is-rhestr oddi tan hwnna er mwyn gallu adolygu. A dyma mae athrawon yn defnyddio fel rhestr adolygu chi. So, yn amlwg, os mae athrawon chi wedi rhoi rhestr adolygu chi, gret. Os na, neu chi eisiau mynd ati ffurfio yn eich hunan, mae fe'n ffordd dda o adolygu. Chi falle cymharu eich rhestr adolygu chi gyda'r rhestr mae'r athro wedi rhoi i chi. Mae hwn ar gael ar eich cyfer chi, ar gyfer athrawon, ond hefyd ar gyfer chi. So mae'r testunau fan hyn wedyn oddi tan, a chi'n gallu defnyddio hyn wedyn i greu rhestr adolygu neu mapio meddwl ac yn y blaen. Okay? So beth ni'n gofyn i chi wneud, os ych chi'n gwylio hwn fel recordiad, so ni'n gofyn i chi wasgu pause, i clicio'r ddolen yma, ac i ddarganfod eich uned chi, a mynd ati i greu rhestr adolygu. Wedi chi greu y rhestr adolygu yma, mae modd i chi adnabod y cysylltiadau rhwng y testunau. So beth yw'r cysylltiad rhwng, enghraifft fan hyn, mae gyda ni Eisenhower a Kennedy. Beth yw'r cysylltiad rhwngddyn nhw? Okay, beth oedd nhw wedi gwneud oedd yn debyg? Beth oedd nhw wedi gwneud oedd yn wahanol? Okay, beth oedd y cysylltiad rhwng y mudiad pŵer Dion a Martin Luther King, a protestiadau Martin Luther King, neu rôl Martin Luther King? Okay, beth oedd y cysylltiadau rhwngddyn nhw? A bod chi'n dechrau adnabod y cysylltiadau. Yn yr un modd, a nes i fan hyn, bod chi'n plotio wedyn, mae croeso chi'n gwneud nhw'n wledol neu sgwennu fel rhestr, beth yw'r cysylltiadau rhwngddyn nhw, beth sy'n wahanol, beth sy'n debyg ac yn y blaen. Wedyn, bys ni'n mynd ati, a mae hwn yn dasgwyddol hawdd, ond mae unwaith eto yn rhoi rhywbeth o dealltwriaeth i chi o'r cyfnod. Byddwn ni'n mynd ati i rancio'r testunau. Wedi chi'n creu eich rhestr chi, eich rhestr bach mwy manwl chi, byddwn ni'n mynd ati i rancio hwn. Pa un, ni'n sôn fan hyn am brwydro dros hawliau sifil, pa un o'r rhain oedd wedi cael yr effaith fwyaf, neu oedd fwyaf arwydd y cael, neu oedd wneud y newidiadau mwyaf, be bynnag chi'n penderfynu wneud ar y mudiad hawliau sifil. Okay, a chi'n mynd ati i rancio nhw, sgwennu nhw mewn rhestr. Dyma'r un mwyaf pwysig neu arwydd y cael, a wedyn chi'n mynd ati i sgwennu nhw. Trwy sgwennu nhw, chi'n myfyrio, chi'n penderfynu, a chi'n datblygu'r sgiliau yna o benderfynu pa un oedd fwyaf pwysig, a chi yn adolygu wedyn mewn ffordd effeithiol iawn ar gyfer sicrhau bod chi'n ennill y marciau uwch ar gyfer yr arholiad yma. Okay, yn yr un modd fan hyn, pa un o'r rhain oedd fwyaf effeithiol neu oedd i datblygu y newidiadau mwyaf. Okay? A'i deddfau Jim Crow, a'i rôl yr NAACP ac yn y blaen, a'i'r ffaith bod milwyr di wedi ymuno ar ail rhyfel byd a yr ymgyrch fi ddwbl ac yn y blaen. Okay? So chi'n rancio nhw. Okay? A falle byddwch chi'n slotio nhw, beth sy'n wastad yn gwneud hwn o'r cyfrifiadur, so byddwch chi'n slotio symud pethau gwmpas wrth i chi ystyried hyn. A wedyn, bys ni'n mynd ati i raddio'r pwysigrwydd ar oedd y cad. Okay? So, unwaith eto, mae gyda chi rhestr yma, bys ni'n mynd ati i ddweud, wel, NAACP ar oedd y cael iawn oherwydd,
am fyddwch chi'n sgwennu pan bod yn arwyddocaol iawn. Felly byddwch chi'n gweud bargen newydd, dwi ddim mor arwyddocaol â hyn, oherwydd. Ail efo'r byd yn bwysig iawn yn holl bwysig oherwydd, a chi'n mynd ati esbonio. So chi'n mynd ati graddio'n unigol i bob un testyn beth ych chi'n meddwl oedd eu pwysigrwydd nhw neu arwyddocad nhw neu effaith nhw ac yn y blaen. Okay? Unwaith eto, yn dechrau'r broses yma o gwerthuso a dadansoddi yn naturiol. Okay. Nawr te, y pethau pwysig i gofio ar gyfer yr arholiad yma. Adolygwch yn ddoeth, a gobeithio bod ni wedi yn y sesiwn yma pwysleisio i chi sut i adolygu yn ddoeth. Nawr wrth gwrs fe allwch chi fynd, allwch chi creu cannoedd y mapio meddwl mwy o ffantastig, fwy o pert, fwy o lliwgar, a fydden nhw edrych yn wych. Ond os na bod chi'n adolygu yn ddoeth, sef tasgiau fel hyn, pan chi'n mynd ati i adolygu bydd beth mae yr arholwr yn gofyn i chi wneud. Os ych chi'n mynd nôl at y sesiwn diwetha nathon ni, oedd na ddolen fyna gyda syniadau ar yr tablau yna, nes i weithio chi mewn modd i chi i fynd ati i lenwi rheina yn seiliedig ar eich uned chi. Adolygwch yn ddoeth, peidiwch gwastraffu amser yn dysgu yr holl ddyddiadau neu yr holl manylion bach ar drail adolygu yn ddoeth fan hyn, ystyried newidiadau, ystyried canlyniadau pethau. Okay? Fel ych chi'n gweld fan hyn, os chi'n edrych ar beth sy'n y bold yn y golofn cyntaf, mae'n gofyn newid, canlyniad, tebygrwydd, gwahaniaeth. Okay? Dyna beth mae'r arholwr yn edrych amdan yn yr uned hon. Felly dyna beth sy'n angen i chi i adolygu. Okay? Wrth gwrs mae angen i chi ddeall effeithiau, wrth gwrs mae angen i chi gofio effeithiau a digwyddiadau, ond mae eisiau sicrhau, os ych chi yn cofio dyddiad, neu yn cofio protest, okay, neu yn cofio llofruddiaeth Martin Luther King yn 68, bod chi yn mynd ati i ddweud faint o newid gath hwn, a dyna beth chi'n adolygu ydy y newidiadau. Beth oedd canlyniad hyn? Beth oedd yn debyg i rhwng hwn a rhywbeth arall? Okay? Sef yr termau yma ar y sleidiau yma. So mae'n 8 ohonyn nhw, achosion, canlyniadau, newidiadau, parhad, tebygrwydd gwahaniaeth, unigolion blaenllaw trobwynt. Sef dyna pan fi'n mynd ati i greu hwn ar eich cyfer chi. Okay, so adolygwch yn ddoeth, dyna ydy'r peth pwysig. Yr ail beth i chi gofio, astudiwch y cyfnod cyfan. Okay? Nid astudiaeth dwys yw hwn, dwi ddim yn ychydig o flynyddoedd, mae hwn yn gyfnod enfawr. Felly astudiwch y cyfnod cyfan, mae eisiau chi sicrhau bod chi'n deall y cyfnod cyfan. Y cyngor o'n i'n rhoi i flwyddyn 12 oedd dechreuwch ar y testunau i chi'n ei cofio neu deall lleiaf. Yn naturiol chi yn mynd at beth i chi'n deall orau. Ond dyw hwnna ddim yn sicrhau bod chi'n adolygu yn ddoeth. Mae eisiau chi wneud unrhyw wendid sydd gyda chi yn yr uned hon yn gryfder. So astudiwch y cyfnod cyfan, os chi ddim yn deall rhywbeth, nawr eich amser chi ofyn i'ch athro chi. Okay? Mes ych chi'n fod yn esbonio'r ddeddf yma, chi fod yn esbonio beth oedd effaith y brotest yma, nawr yr amser i wneud hyn, a bod chi'n sicrhau bod gyda chi'r rhain wedi sgwennu lawr ar y nodiadau. Rhaid ceisio cyfeirio at y cyfnod cyfan yn eich traethawd. Dyna ydy'r nod, fel ni'n sôn, plis peidiwch cael panic yn yr arholiad bod chi'n methu wneud cyfnod cyfan, ond bendant dyna ydy'r nod. A trwy plotio pethau, trwy wneud ffurfio llunellau amser, trwy creu mapiau meddwl, sicrhewch bod chi yn astudio cyfnod cyfan a bod chi'n deall y cyfnod cyfan. Mae cofio rhywbeth chi'n deall yn haws i gofio'n hir dymor na jyst cofio ffaith a bod chi ddim wir yn deall e. Okay, chi'n gwerthuso nid adrodd stori, mae hyn yn holl bwysig. Peidiwch eistedd yn yr arholiad a gweld, enghraifft, y fargen newydd a sgwennu popeth chi'n ymwybodol ohoni o'r fargen newydd a mynd off track yn llwyr. Chi angen gwerthuso. Dyna'r tip nes i roi chi diwetha. Sgwennwch lawr y cysyniad llwyddol, naill ar top y papur arholiad neu ar eich llaw. Rhywle lle chi'n mynd i weld y cysyniad yma yn go aml a chi'n cyfeirio nôl at y fe. Sicrhau bod chi'n gwerthuso nid adrodd stori. Fel o'n i'n sôn i chi, mae rhywun yn mlwyddyn 7 yn gallu adrodd stori. Okay? Chi'n mlwyddyn 10 mae angen sicrhau bod chi'n gwerthuso. Mynegu barn a chyfiawnhau'r barn gyda ffeithiau a manylion cywir. Okay? Chi angen cyflwyno eich dadl chi, a chi bron iawn angen meddwl
bod chi'n trio perswadio'r arholwr to chi sy'n gywir. Dyna'r fath o mindset i chi angen fod ynddi yn yr arholiad, okay? So bod chi'n penderfynu taw, gen i weld, rôl Martin Luther King, gafodd y newid, gafodd y effaith yr newidiadau mwyaf yn y hawliau sifil, chi angen perswadio'r arholwr bod chi'n gywir. Nawr, os ych chi yn dweud bod hwnna yw'r peth mwyaf pwysig, neu gath y newid mwyaf, a bod rhywun drws nesau chi'n dweud, na, fi'n meddwl taw y teithwyr rhyddid, mae'r ddau ohonoch chi'n gywir, oni bai bod chi'n gallu cyfiawnhau hyn, gyda manylion, gyda ffeithiau, gyda'r cyd-destun hanesyddol. Okay? So does dim ateb cywir nac anghywir, does dim y ffaith pidach mwyn i roi hwnna fel y prif peth nes i ddweud hwn, ond mae rhaid bod fi'n anghywir. Be bynnag i chi'n penderfynu, mae angen chi gyfiawnhau hyn a penderfynu a perswadio'r arholwr taw chi sy'n gywir. Ond wrth gwrs, peidiwch da chi a newid eich meddwl chi hanner ffordd trwy cwestiwn, trwy'r ateb. Trwy'r treithaf. Nid ateb cyflawn yw hynny. Mae hwnna yn paragraffau wahan a mae fe'n dwi ddim gyda sgiliau dwys yn awsgwennu treithawd. So sicrhewch be bynnag i chi'n penderfynu o'r cychwyn cyntaf bod hwnna'n rhedeg trwy gydol y treithawd. Ac wedyn, fel i fi wedi sôn, cynlluniwch. Plis sicrhewch bod chi yn clusnodi ychydig o funudau ar ddechrau'r treithawd i gynllunio. Trwy gynllunio, fe fyddwch chi'n mynd ati i gofio'r testunau yma, a bydd achos bod chi wedi adolygu beth yw'r achosion canlyniadau newid a parhad, a beth oedd yn wahanol ac yn debyg, yn naturiol wedyn, fe fyddwch chi'n gallu strwythuro cwestiwn eitha soffistigedig yw'r nod. Os ych chi'n adolygu'n gywir, fe fydd eich treithawd chi yn soffistigedig ac yn anelu at y marciau top neu'r bandiau top. Ni wastad yn anelu at y bandiau top mwyn sicrhau bod chi yn ennill gymaint o farciau a phosib. So fi'n gwybod bod lot o wybodaeth fan hyn. Ni wedi ceisio, fi'n gwybod fi wedi rhoi yn cyd-destun Uned America, ond mae hwn yn berthnasol i bob uned, pa bynnag uned i chi'n astudio yn yr ysgol. Felly ewch ati gynllunio'n effeithiol o ran eich adolygu chi, a ewch ati ddefnyddio rhywbeth tebyg i hwn, neu defnyddio y gridiau'r tablau nes i rhannu gyda chi yn ystod y sesiwn diwetha mwyn adolygu'n effeithlon, a bydd hwnna, fel ni'n sôn, jyst yn cadw chi ar y trywydd cywir. O ran y cynnwys, fe fyddwch chi dysgu'r cynnwys yn y dosbarth, a gobeithio bod digon amser gyda chi nawr i holi eich athrawon chi os chi'n ansicr o rhywbeth. Nawr, mae munud a hanner ar ôl. Os gan unrhyw un gwestiwn, Mr Rumble? Na, dim cwestiwn. Diolch yn fawr am Safon, lot o cyngor defnyddiol dros ben hwnna. So fel ni'n sôn, rhain ydy'r prif bethau gofio, adolygu'n ddoeth, astudio'r cyfnod cyfan a cyfeirio at y cyfnod cyfan yn y treithawd, gwerthuso nid adrodd stori, mynegu barn, a wedyn cynllunio. Dyna ydy'r prif bethau i chi cofio. Diolch yn fawr.